Wel, croeso, cynnes I bawb bore yma yn dolyg llawen I chi, fori. O'n i'n dymuno bydd yna rhyw lawenydd gyda ni bore yma wrth sylweddoli pam I Grist ddod, I sylweddoli reality, hanes dyfodiad Iesu Grist. O'n i'n gweddio byddwch chi yn profi Duw yn siarad â chi, siarad â ni, fel unigolion ac fel cynulleidfa clod iddo fe. Fel chi'n gweld Emyr sy'n arwain I bore yma, ac yna ar ôl yr oedfa, mi fydd paned a anogaeth I chi aros am y paned I gymdeithasu fo'n gilydd, ac yna byddwn ni'n mynd draw i'r capel yng nghanol y pentre I gael cinio gyda'n gilydd. Pwy sy'n cael dod i'r cinio unrhyw un? Does dim rhaid I chi dalu, wel, os mae eisiau chi dalu rhywfaint, yn cofio nawr. Ond mae croeso cynnes I chi I aros gyda ni a cael cinio, allwch chi aros am y prynhaw neu jyst aros am y cinio. Byddwn ni'n cael ambell I gêm bach, parti bach gyda'n gilydd. Os chi methu dod, gai annog chi ddod nôl yma, am 5 heno bydd cyfarfod heno am 5. Chydig bach yn wahanol, bydd gwahanol bobl yn rhannu gwahanol garolau, byddwn ni'n cael cyfle I ganu gwahanol garolau gyda'n gilydd, a rhai yn rhannu bendithion maen nhw wedi cael o cyfnod yma o garolau. Felly anogaeth I chi ddod heno am 5. Ar ôl yr oedfa bydd dim paned. Gan bod hi'n noswyl nadolig, bydd bobl falle eisiau mynd. Gyda bore fori, mae hi'n ddydd nadolig, ac bydd yna oedfa yma am 10, a croeso I chi ddod. Bydd eto dim paned ar ôl yr oedfa. Oedd Emyr yn gweud yn ironig iawn, does dim paned, ond ni'n dieddol o aros yn hirach na bob oedfa arall. Ond bydd dim paned, ond mae croeso I chi ddod yma. Ydy'n syl nesaf, mae'n oedfawn 10 y bore a 5 yr hwyr a byddai'n arwain yr oedfawn yna. Bydd Emyr yn cael chydig bach o orffwys lan yn y gogledd. Ni'n gweddio bydd hynny o les iddo fe. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, ni'n diolch I ti nawr. Bod cyfle gyda ni bore yma eto I hoelio'n sylw ni at nid pethau o'n cwmpas ni, ond hoelio'n sylw ni at pethau mawr, am bethau rhyfeddol, am ddyfodiad Iesu Grist, a pam iddo fe ddod. O arglwydd, helpa ni nawr I ganolbwyntio, helpa ni I fwrw pob beth arall mas o'n meddyliau ni, fel fod Crist yn cael y lle mae e'n ei heiddi. Ni'n gweddio o arglwydd y bydde di'n dangos mwy ohono fe I ni. Byddwn ni sydd yn gyfarwydd iawn ar hanes yn cael rhyw ryfeddod newydd, rhyw ca newydd o fawl I ti ac iddo fe. I ni yn dymuno arglwydd y bydd y nefoedd yn gorfoleddu am bod na unigolion wedi dod I gredu y dydd yma. Ni'n gweddio felly ar I ti siarad trwy dy air o sgweli di fod y dda, ac ar y ti'n bywhau ni. Bydd gyda'r rhai sydd methu bod yma, ymwybodol o salwch, gweddio ar y ti I bendithio nhw hefyd. Ac y byddwn ni arglwydd yn mynd o yma yn ymwybodol bod ni wedi bod yn presenoldeb y Duw byw. Clew ni felly, derbyn ein mawl a'n diolch am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Gwydion. O'n i'n mynd I ganu Carold yn gilydd. Ac y garol gyntaf bore yma yw rhif 46, a bydd y geiriau ar y sgrin. O, ddirgelwch, mawr dywioldeb. Duw yn natur di. Tad a brenin tragwyddoldeb yn natur dyn. O holl ryfeddoder nefoedd, dyma'r fwyaf ei dymderoedd. Testyn mawl di derfyn oesoedd. Duw yn natur dyn. Ac ymlaen ar ei sefyll I ganu, dyn gilydd. Oh
O dros yr nadolig yma, i ni di, mewn rai o'r oedfaon, wedi bod yn gofyn cwestiynau. Cwestiynau am y nadolig. Pwy, beth, pryd, ble a pham. A bore yma ni'n dod i'r cwestiwn ola, pam y nadolig? A fi'n ymwybodol bod yna sawl un yn ymweld â ni bore yma, pobl sydd ddim falle di bod yma a di clywed yr atebion blaenorol. Peidiwch poeni, fyddai'n rhoi rhyw fath o grynodeb byr ychydig bach nes ymlaen. A bore yma, fel fi'n gweud, ni'n edrych ar pam. Ac i geisio dod o hyd i'r ateb, ni am droi at geiriau ni ddim falle'n darllen bob nadolig, ond geiriau sydd yn sôn am y nadolig a geiriau fydd yn gyfarwydd fi'n siŵr i'r mwyafrif ohono ni, os nad i bob un ohono ni. Rai o'r geiriau mwyaf enwog yn y Beibl i gyd. Ni'n mynd i droi at Ioan pennod 3. Ioan pennod 3. Fi'n mynd i ddarllen adnodau 1 i 21. A byddwn ni'n canolbwyntio falle'n arbennig ar adnodau 14 i 17 yn fwy na dim. A beth sydd dyn ni fan hyn yw Iesu yn cael sgwrs gyda dyn o'r enw Nicodemus. Ac yna, mae chydig bach o anghytuno, jyst i wneud yn glir fan hyn, yn adnod 16, pwy sy'n siarad? Efe Iesu sy'n dal i siarad neu efe yr apostol Ioan sydd yn dod i fewn ac yn gwneud rai sylwadau. Mae'n anghytuno ni ddim yn siŵr. Ond gadewch i ni ddarllen Ioan 3, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air Duw. Yr oedd dyn o blith y Phariseiaid o'r enw Nicodemus, aelod o gyngor yr Iddewon. Daeth hwn at Iesu liw nos a dweud wrtho, Rabi, athro, fe wyddom i ti ddod atom, yn athro oddi wrth Dduw. Ni allai neb wneud yr arwyddion hyn rwy ti'n ei gwneud, oni bai fod Duw gydag ef. Atebodd Iesu ef, yn wir, rwy'n dweud wrthyt. Oni chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei eni ac yn tain hen? A yw'n bosibl tybed i rhywun fynd i mewn i groth ei fam eilwaith a chael ei eni? Atebodd Iesu, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o ddŵr ar ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd, cnawd yw. A'r hyn sydd wedi ei eni o'r ysbryd, ysbryd yw. Paid a ryfeddu i mi ddweud wrthyt, mae'n rhaid eich geni chwi o'r newydd. Mae'r gwynt yn chwythu lle yn mynd, ac rwyt yn clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly yma i gyda phob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Dwedodd Nicodemus wrtho, sut gall hyn fod? Atebodd Iesu, a thithau'n athro Israel, a wyt heb ddeall y pethau hyn? Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, mae am yr hyn a wyddom yr ydym yn siarad, ac am yr hyn a welsom yr ydym yn tystiolaethu. Ac eto nid ydych yn derbyn ein tystiolaeth. Os nad ydych yn credu ar ôl i mi lefaru wrthych am bethau'r ddeiar, sut y credwch os lefaraf wrthych am bethau'r nef? Nid oes neb wedi esgyn i'r nef, ond yr un a ddisgynodd o'r nef, mab y dyn.
Ac fel y dyrchafodd Moses y sarff yn yr anialwch, felly mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu. Mwyn i bob un sy'n credu gael bywyd tragwyddo ynddoef. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddoef beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd nid i gondemnio'r byd yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gondemnio. Ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A dyma'r condemniad, i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Oherwydd mae pob un sy'n gwneud drwg yn casau'r goleuni, ac nid yw'n dod at y goleuni rhag ofn i'w weithredoedd gael ei dadlennu. Ond mae'r sawl sy'n gwneud y gwirionedd yn dod at y goleuni, fel yr amlygur mae yn Nuw y mae ei weithredoedd wedi ei cyflawni. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu carol arall nesaf. Rhif 67. Welen wir, ddirgelwch gwyflan, gwir fab Duw yn faban bychan. Lluniwr nef a'r môr a'r ddeiar yn wir ddyn, yn blentyn hawddgar. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu dyn gilydd. Gael stori i'r plant nawr. Mae Beds yn mynd i ddod ymlaen. Diolch, Beds. Ia, dech mlaen i'r blaen. Dwi'n mynd i sefyll fan hyn achos oes ddim mic gen i, oce. Ia, oce. Blant. Fi eisiau chi feddwl am y fori. Diwrnod Nadolig. Pam ydyn ni'n dathlu Nadolig? Eitha hawdd. Elsie.
Achos ti'n gywir, mae'n noson Nadolig. A pam ni'n dathlu Nadolig? Achos bod Iesu wedi cael ei eni. Iawn, Iesu'n cael ei geni fel babi bach. Pa fath o geiriau byddwch chi'n defnyddio i disgrifio babi bach? Byddwch chi'n galw babi bach yn gryf? Na, dim rydyn gryf. Mae'n eitha gwan yn dyn nhw. Beth arall? Sut arall byddwch chi'n disgrifio babi? Yn fawr? Babi bach. Babi bach, bach. Beth arall? Ydyn nhw yn gallu bwydo eu hun? Na, maen nhw angen mam a dad i bwydo nhw. Ydyn nhw'n gallu cerdded? Na. Ydyn nhw hyd yn oed gallu cropian? Na. Ydyn nhw ddim... Wel, babi bach ddim yn gallu cropian. Dyw babi bach methu hyd yn oed rolio drosto. Maen nhw'n stuck ble bynnag chi'n roed nhw, really. Dyn nhw ddim yn gallu gwneud braidd ddim byd. Pa fath o geiriau byddwch chi'n defnyddio i disgrifio Duw? Duw mawr. Cryf. Duw sydd wedi creu y byd yn defnyddio geiriau. Wyt ti'n gallu creu... Ydych chi'n gallu creu... be byddwch chi'n offi? Sweets. Ydych chi'n gallu creu sweets jyst trwy'n mynd... Sweets. Na, dim o gwbl. Ond mae Duw yn gallu creu y byd cyfan. Mae Duw yn holl alluog, gallu gwneud popeth. Mae Duw yn holl wybodus, mae'n gwybod popeth. A mae'n holl beth yw'r llall? Presennol, diolch. Mae'n holl bresennol, mae yma trwy'r amser. Mae Duw yn anferth. Nawr mae Duw yma, yr un huge, yn troi mewn i babi bach, sydd ddim hyd yn oed yn gallu bwydo ei hun. Ddim hyd yn oed yn gallu cropio. Duw mawr yn troi mewn i babi bach. Pan bod Duw mor fawr sy'n byw yn y nefoedd yn dod i'r byd yma fel babi. Pan bod yn neud hwnna? I achub ni. Duw, neu Iesu Grist, yw y superhero gorau. Mae e'n dod troi mewn i babi bach. Mae superheroes fel arfer yn diweddu lan ar ben rhyw tŵr mawr gyda clogyn mawr ac yn sefyll yn gryf a dangos fi yw'r gorau. Ond dyw Iesu ddim yn neud hwnna. Mae Iesu'n dod fel babi bach, ond fe dal yw'r gorau. Mae e'n well na'r superheroes arall i gyd. Mae e'n dod, fel mae Ania wedi dweud, i achub ni. Achos ni weithiau yn gwneud pethau drwg yn dydyn ni. Mae pawb fan hyn yn gwneud pethau drwg, a mae'r Duw mawr wedi dod i'r byd i achub ni. So fori, pan chi'n cael anrhegio neis, mae rai chi wedi gofyn am magic wand a siocled. Pan chi'n gofyn am rheina, cofiwch, yr anrheg mwyaf yw Iesu Grist yn dod i byd fel babi bach. Mae'n bwysig cofio, dyna pam ni'n cael Nadolig. A hefyd, mae'n bwysig cofio bod ni'n mwynhau Nadolig hefyd. Reit, nôl eich eistedd lawr. Diolch bed. Gawn ni air o weddi, dyn gilydd. Nw'n ni droi at Dduw. Mae'n gweddi. O, arglwydd ein Duw, wrth i ni droi at y tir bore yma, i ni'n ymwybodol o ddirgelwch mawr yn Nadolig. I ni yn meddwl ac yn cofio ac yn dathlu rhywbeth rhyfeddol, rhywbeth sydd tu hwnt i'n deall ni mewn gwirionedd, fod dy fod ti wedi dod i'n plith ni. Fod Duw y mab wedi cael ei eni yn blentyn. Fod y gair wedi dod yn gnawd a wedi preswylio yn ein plith ni. A fod yr un, holl alluog wedi dod yn ddiamanferth. A fod yr un holl bresennol wedi gorwedd mewn presep. A fod yr un fel ni newydd gael yn atgoffa, creu y bydysawd gyda nerth ei air, wedi dod yn fabi bach heb allu siarad. O arglwydd. O arglwydd, pwy sy'n debyg i ti? Does na neb, dy fod ti yn barod i wneud hyn ein mwyn ni. Dy fod ti o dad yn barod i anfon dy
unig fab. A bod y mab yn dewis dod, gan wybod yr hyn oedd o'i flaen, y llwybr yna oedd yn arwain o Bethlehem i Golgotha, o'r preseb i'r groes, ac arglwydd, mae'n y ddirgelwch yn hyn. Nid yn unig sut ddigwyddodd e, ond pam arglwydd, pam y bydde ti yn gwneud hyn dros rai fel ni? Dad, ni wedi canu'r ateb yn barod, cariad. Dy gariad di. O, arglwydd, ni yn diolch i ti o'r bore yma, dy bod ti yn ein caru ni. Dy bod ti yn wir wedi'n caru ni gymaint. Wedi'n caru ni ar fath gariad. Ac arglwydd felly bod gennym ni bore yma, bob un, rhywun sydd yn ein caru ni. Rhywun sydd yno i ein gwarchod ni a gofalu amdano ni a darparu ar ein cyfer ni a ti yw hwnnw. O arglwydd, diolch i ti. Ni'n diolch bod ti wedi datguddio'r pethau hyn i ni yn dy hair di. Bod ni yn gallu darllen amdano nhw a canu amdano nhw a o flwyddyn i flwyddyn cael yr cyfnod yma i feddwl amdano nhw'n arbennig ac arglwydd ni'n gweddio y bore yma, heno, bore fori wrth i ni ddod ynghyd eto, arglwydd, a wneud i, ddangos i ni o'r newydd, maint y gariad i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. O, Dad, i ni'n yn gweddio nawr dros ein cymdeithas ni a y bobl o'n cwmpas ni, pobl fydd mewn un ystyr yn dathlu'r Nadolig ac eto heb feddwl dim amdana ti. Ac Dad, ni'n galaru wrth feddwl am stad ein byd ni. Gwybod fod ein byd ni, fel ni'n gweld yn ein darlleniad, yn dan gondemniad. A fod yna bobl sydd yn mynd i ddistryw am ei bod nhw yn dy wrthod di. O arglwydd, a wneud i weithio yn ein dydd ni os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gwybod fod pobl yn treol llenwi bywydau nhw gyda pob math o bethau mwyn bodloni eu hunan, ond ni'n gweddio wneud i achosi pobl i fod yn anfodlon. I fod yn ymwybodol bod yna rhywbeth ar goll ac achosi iddyn nhw i chwilio ac i dy geisio di. A wneud i chwythu dy nerth di, yr ysbryd glân i galonau pobl mwyn ailenni a dod â bywyd a ffydd. Os gweli di fod yn dda, trig ar ha. A Dad, dyna'n gweddi ni amdano ni yma bore yma. Bydde ti'n dod yn agos nawr. Trwy dy air y bydde ni yn clywed y lais di yn siarad â ni. Os gweli ti fod yn dda. Da derbyn ein mawl ni, derbyn ein diolch ni. Ti yn unig sy'n ei heiddi fe. Amen. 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 Wel, cyn bod ni'n troi at air Duw, ni'n mynd i ganu carol arall. Rhif 6 o tro yma. Rhif 6. Anfonodd Duw ei fab ei hun, o'i gariad rhad i wared dyn. Duw ymddangosodd yn y cnawd, daeth brenin nefoedd i ni'n frawd. Ac y bennill ola, yn atgoffa ni o hyn, ni allsai Crist, heb fod yn dduw, beth lwy'r waredi dynol ryw. A ni allsai chwaith heb fod yn ddyn, beth farw drostynt hwy ei hun. Gwych, nawn ni sefyll i ganu.
Fel Sonia sy'n gynharach, ni'n dod bore yma i ddiwedd y cyfres byr yma o 5 cwestiwn. Cwestiynau am y Nadolig. Dechreuon ni, rhai o throsenol gyda pwy. Am bwy mae'r Nadolig a'r ateb gaethon ni oedd Duw. Fe yw dechrau a diwedd y Nadolig, yr Duw holl a lluog yma, Duw sydd yn drindod, y Duw sydd yn gariad ynddo fe ei hun. Yna glywon ni am beth sydd wedi digwydd te, beth i ni'n ei ddathlu, a'r ateb oedd fod y Duw yma wedi dod, daeth y gair yn cnawd. Fe ddaeth un plith ni, fe ddaeth yn un ohono ni. Pryd ddigwyddodd hyn? Wel, glywon ni ar yr amser perffaith. Yn ôl ei gynllun yn ôl ei drefn fe wnaeth e gyflawni ac gwireddu a ddiwydion i gyd a dod ar yr amser roedd wedi ei drefnu. A ble? Ble ddigwyddodd hyn? Wel, yn rhef arwyddocaol Bethlehem. Lle yma oedd yn enwog am roi bwyd a bywyd, y lle yma oedd yn enwog am y brenin Dafydd, dyna lle y daeth e. Ond wrth gwrs, wrth i ni ateb y cwestiwn, wnaethon ni hefyd weld fod yr atebion yma'n berthnasol i ni. Oherwydd fod Duw wedi dod ar yr amser perffaith i le penodol, i ni yn gallu dod ato fe heddiw fan hyn. Ar bore yma, ni'n dod i'r cwestiwn mawr ola. Cwestiwn holl bwysig. Pam? Pam? Ac os oedd yr ateb i ble yn eitha amlwg, falle mae dyma'r un anoddau i'w ateb. Mae yna fesur o ddirgelwch yn hyn i gyd. I ni'n gallu ateb y cwestiwn yma mewn llawer o ffyrdd. Gallwn ni mynd lawr sawl trywydd bore yma wrth drio meddwl pam. Pam bod Duw wedi gwneud y pethau hyn i gyd? Wel, gallwn ni ddweud oherwydd neu mwyn ei enw mawr fe ei hun. Achos bod e eisiau gogoneddu ei hun fel mae e yn heiddi. Pam fod Duw wedi trefnu'r holl bethau hyn a gweithredu yn y ffordd yma? Wel, achos bod e wedi dewis gwneud. A bod ganddo fe'r awdurdod a rwydd hynt i wneud fel mae e'n gweld yn dda. Pam bod Duw wedi dewis gweithredu yn yr ffyrdd yma? Wel, gallwn ni ddweud mwyn datguddio ei hun. Mwyn i ni gael gweld sut un ydy mewn gwirionedd. A mewn un ystod ni di ateb y cwestiwn yn barod yn do. Bob cam o'r ffordd. Wrth i ni feddwl am Dduw a meddwl am ei gymeriad a'r math o Dduw yw a'r ffaith bod wedi dewis ein caru ni a dod i'n plith ni a bod hynny'n rhan o'i gynllun i ddod ar amser penodol, i le penodol. Ni di meddwl am y pam yn barod. A felly bore yma fi eisiau ffocysu ychydig ar un agwedd o pam. Pam yn Nadolig. Pam bod hyn wedi digwydd. Pam bod ni'n dathlu. Pam bod yna reswm gennym ni i lawenhau bore fori. Yr ateb yw mwyn achub. Mwyn achub. Mae'r Nadolig yn stori am achubiaeth. Mae'n rescue story. Gyda'r arwr mwyaf anhebygol ac anisgwyl gallwch chi ddychmygu. Babi bach sydd ar ei eni yn cael ei osod i orwedd mewn preseb. Babi sy'n tyfu yn ddyn fydd yn gorffen ei fywyd yn hongian yn weidlyd a noeth ar groes.
pam? Pam bod Duw wedi dod ar yr amser perffaith i le penodol? Wel, mwyn achub. Mwyn achub. Felly, peth cyntaf fi eisiau ni nodi'r bore yma yw hyn. Ni angen cael ein achub. Chi a fi angen cael ein achub. Drychwch ar adnodau 17 ac 18 o Ioan 3. Oherwydd nid i gondemnio'r byd yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gondemnio. Ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. Mae'n cael ei weid yn hollol blaen fan hyn pam fod Iesu wedi dod. Mae wedi dod mwyn achub. Mwyn achub y byd. Nawr mae'r gair byd fan hyn, mae'n cael ei ddefnyddio mewn ffordd penodol. Mae'r gair byd yn y cyd-destun yma yn sôn am ddynoliaeth, humanity, sydd mewn gwrthryfel i Dduw. Achos dyna yw'r gwir, dyna yw sefyllfa y byd. Dyna yw'n sefyllfa naturiol ni i gyd. Chymod, ni'n gallu anghofio hynny yn dyn ni. Yng nghanol sglein y Nadolig, yr goleuadau, yr bwyd, yr partio, yr anrhegion, ni'n gallu anghofio fod gennym ni gyd broblem. Problem dwfn yn ein calon ni. Problem pechod. A chymod, hyd yn oed yng nghanol y Nadolig, mae'r broblem yma'n amlygu ei hun. Chymod, pob blwyddyn ni'n clywed rhyw stori yn dyn ni am pobl yn ymladd yn yr archfarchnad dros y pecyn ola o foron neu sprouts neu beth bynnag yw e. Un fi o hwnna, fi moyn e. Neu chi'n clywed am deuluoedd yn cwmpo mas dros yr gêm bwrdd ar ôl cinio, neu mae rhywun di wneud rhywbeth i upseto rhywun arall. A jyst enghreifftiau bach, sili yw nhw, yn i'w meddyliwch am yr holl bethau sy'n mynd mlaen yn y byd heddi. Rhyfel, Ukraine, Gaza. Mannau eraill sydd mewn stad parhaol o wrthdaro ac ymladd a gorthrwm. Ac yn agosach chi adre hefyd. Yma yng Nghymru, yn ein gwlad ni, yn Caerdydd, mae yna lofruddiaethau, mae yna gamdrin, mae yna dwyll, mae yna gysineb. Ac os i'n ni'n onest, mae'r broblem mewn fan hyn hefyd yn dydi. Dyma yw sefyllfa tywyll a difrifol ein byd ni. Ni angen cael ein hachub. Mae'n rhaid i ni ddeall hyn. Falle bod chi'n teimlo, Emyr, ti'n rhoi dampener ar bethau, ti'n sbwylo'r Nadolig. Na. Chi methu deall y Nadolig os nag chi wedi deall hyn. Dyma'r cefndir i'r cwbl. I ni gyd wedi pechu, i ni gyd wedi syrthio'n fyr o ogoniant Duw, i ni gyd wedi cael ein condemnio, ac felly ni angen cael ein hachub. Mae pechod yn reality, a mae goblygiadau pechod yn ddifrifol. Ni'n cael ychydig o hynny yn ein darlleniad ni. Mae dynnu'r cyfeiriad yma at yn adnod 14, fel y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch. Os nag ych chi'n gyfarwydd ar hanes yna, hanes yw yn yr Hen Testament, mae Duw di achub ei bobl o'r Aifft, maen nhw'n dod trwy'r anialwch, a maen nhw yn yr anialwch am amser hir oherwydd bod nhw'n gwrthryfela ac yn troi yn erbyn Duw, ac ar un adeg mae Duw yn eu cosbi nhw.
Oherwydd eu pechod nhw, mae'n eu cosbi nhw, mae'n anfon yr seirff yma, yr nadredd gwenwynig yma, mwyn dangos iddyn nhw. Mae'n y goblygiadau i bechod. Mae pechod mewn un sy'n wedi brathu pob un ohono ni. Mae'r gwenwyn yma yno ni, ac i ni ddim yn gallu gwneud yn hunan yn well. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu yn ddoef, beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd rhagwyddo. Mae'r adnod yn anhyfryd, ond mae'n gefndir difrifol iddo fe, distryw. Dyna y llwybr i ni arno, dyna yr ffordd i ni'n gwynebu, dyna sydd ar ben y daith i bob un ohono ni'n naturiol yw distryw. Nid i gondemnio'r byd ar anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu yn ef yn cael ei gondemnio, ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes. Oherwydd ei fod heb credu yn enw unig fab Duw. Ni dan gondemniad. Mae'n case closed. I ni'n eog. A ni angen felly cael ein hachub. Mae hyn yn dod â ni at ail beth sydd eisiau ni sylweddoli, sef hyn, i ni methu achub ein hunan. Ni angen cael ein achub a ni methu achub ein hunan. Chymod, yn ymateb naturiol ni, yn dyfe, os problem gyda ni, yw ni eisiau delio gyda'r peth yn hunan. Os i ni'n stuck, os i ni mewn trafferth, os i ni angen help, yn aml iawn, os i chi fel fi ta beth, yr ymateb yw fi eisiau sorto'r peth yma fy hunan. Fi ddim eisiau cyfaddu'r peth, fi ddim eisiau cywilyddio fy hunan o flaen eraill, fi ddim eisiau i bobl eraill i wybod y broblem sydd â fi, fi eisiau trial datrys fy hun. Weithiau ni'n gallu gwneud hynny. Ddim fan hyn. Dyw hynny ddim yn bosib, dyw hynny ddim yn opsiwn fan hyn. Mae trial achub eich hunan o'ch pechod chydig bach fel trial palu twll i chi'ch hunan, digging a hole for yourself. Chi'n methu palu eich hunan mas o'r twll, ydych chi? Os chi'n trial achub eich hunan o'r twll trwy cario ymlaen i balu, chi jyst yn mynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach. A na'r gwir, os ych chi'n trial achub eich hunan o'ch pechod yn eich nerth eich hunan, mae hynny jyst yn neud y sefyllfa'n waith. Mewn ffordd, dyna oedd problem pobl fel Nicodemus. Ond nhw'n ymwybodol bod yna rhywbeth yn bod, ac eto nhw'n meddwl yr ateb oedd trial achub ei hunan. A canlyniad hynny yw ni'n mynd yn falch. A ni'n mynd yn hunan gyfiawn. A ni'n mynd i ddibynnu arno ni ein hunan, a cymharu'n hunan gyda'r eraill yn hytrach na ceisio Duw. Drychwch be mae Iesu'n dweud yn adnod 13. Nid oes neb wedi esgyn i'r nef, ond yr un a ddisgynnodd o'r nef, mab y dyn. Dim modd esgyn i'r nef, hynny yw dringo i'r nef, yn ôl ein ymdrechion a'n gweithredoedd ni'n hunan. Chi'n cofio, fi'n siŵr, yr hanes yna nôl yn llyfr Genesis, tŵr Babel, pobl yn trial gwneud enw iddyn nhw eu hunan, pobl yn trial adeiladu tŵr a'i ffen yn y nefoedd, mewn un ystyr trial ennill ei ffordd lan i fywyd tragwyddol a ni methu gwneud e. A peidiwch feddwl am foment y bore yma, os mae pechod yw'r broblem, yr ateb yw gweithredoedd da. Nag e. Peidiwch twyllo'ch hunan am foment bore yma, wel, os ydw i wedi gwneud pethau drwg, y ffordd i ddatrys hynny yw trwy wneud pethau da. Os allai just
balans o'r scales, bydd popeth yn iawn. Na. I ni ddim yn gallu datrys y sefyllfa yma ein hunan. Gweld yn naturiol, mae'r Beibl yn dweud bod ni mewn tywyllwch. Ac felly yn naturiol, mae yna rhywbeth yno ni sydd mynd i eisiau osgoi y goleuni. I ni'n mynd i garu y tywyllwch. Drychwch ar adnod 20. Adnod 20. Adnod 19 a 20, sori. Dyma'r condemniad, i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Oherwydd mae pob un sy'n gwneud drwg yn cysau'r goleuni. Un o'n has bethau yn y bore yw pan mae'r golen cael ei droi ymlaen. A chi dal yn cysgu. Mae Catrin yn gwneud o weithiau. Ac, mae'n dallu chi yn dydi? Mae'n dallu chi, a falle chi wedi cael y profi yna, chi wedi bod yn y tywyllwch am gyfnod hir, a mae goleuni llachar, disglair, chi jyst eisiau cuddio eich hunan oddi wrtho fe. Mae'n boenus, mae'n anghyfforddus, a dyna'r gwir fan hyn. Pan ni'n clywed y pethau hyn, pan ni'n clywed bod ni angen cael ein hachub, a pan ni'n clywed bod ni'n methu achub ein hunan, mae hynny'n boenus, yn dydi? Falle mae dyna sydd i chi'n teimlo bore yma. Falle wrth glywed y pethau hyn, chi'n offended. Y syniad yma bod chi ddim yn ddigon da. Y syniad yma bod chi ddim yn gallu gwneud unrhyw beth i newid hynny ac achub eich hunan. Ond, unwaith eto, os nag ych chi'n deall hyn, chi ddim yn ei ddeall yn Nadolig. Mae hyn yn rhan allweddol o pam yn Nadolig. Pam bod Duw wedi gwneud y pethau hyn achos bod yna ddim ffordd arall. Os o'n i'n gallu achub yn hunan, bydde Iesu ddim wedi gorfod cael ei eni. Os o'n i'n gallu achub yn hunan, bydde fe ddim wedi gorfod marw ar groes. A felly fan hyn ni'n dod i'n pwynt ola ni. I ni angen cael ein hachub, ni methu achub yn hunan, ond mae wedi'n caru ni ddigon mwyn ein hachub ni. Mae wedi'n caru ni cymaint nes fod e'n dewis dod. Chmo pam yn Nadolig, pam yn y byd bydde Duw y mab yn darostwng ei hun ac yn cymryd cnawd, di-ymadferth, gwan, methu bwyd o'i hun, methu cerdded i ddechrau, methu siarad, methu newid ei hun. Pam bydde fe'n cymryd yr sefyllfa yna arno fe ei hun? Pam bydde fe'n dod gan wybod yr hyn oedd o'i flaen a'r boen, a'r dioddefaint, a'r groes? Wel, cariad. Carodd Duw y byd gymaint. Nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu yn ddwyf beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddo. Yn ei gariad. A mae'n ddirgelwch fan hyn. Pam? Pam fi? Pam ni? Pam y byd gwrthryfelgar tywyll yma? Pam? Wel, achos bod e'n dewis hynny. Mae'n dewis caru. Yn ei gariad fe nath e ddewis ddod yn isel. Yn ei gariad fe nath e ddewis cael ei ddyrchafu. Adnod 14 eto, fel y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch, felly mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu. O'n i'n sôn am yr hanes yna
Moses a'r bobl yn yr anialwch, mae Duw yn ei cosbi nhw, mae'r seirff yma'n dod ac yn brathu ac yn, mewn un ystyr yn lladd y bobl oedd yn cael ei brathu, ond mae Duw yn trefnu ffordd i achub fyna'n dod. Mae'n dweud wrth Moses i greu sarff bres. Sarff bres oedd i gael ei osod ar ben polyn. A pan fydd y pobl yn cael ei brathu, pan bydden nhw'n gweld bod nhw angen ei hachub a bod nhw'n methu achub ei hun, y cwbl oedd angen iddyn nhw'n wneud oedd troi ac edrych ar y sarff yna a bydden nhw'n cael ei iachau. Fan hyn, ni'n clywed bod mab y dyn yn mynd i gael ei ddyrchafu. Hynny yw, mae'n mynd i gael ei godi ar ben polyn. Mae'n mynd i gael ei ddyrchafu ar ben croes. Fel bod pob un sy'n gweld eu hangen nhw a'r ffaith bod nhw'n methu achub eu hunan ac yn troi ato fe yn gallu cael bywyd. O dyna pam. Oedd rhaid iddo fe ddod yn ddi. Oedd rhaid i Duw ddod yn un ohono ni, fel bod ganddo fe corff a natur ddynol i'w gynnig yn aberth yn ein lle ni. Ar y groes, dyma Iesu yn cael ei ddinistrio. Gath ei gosbi, gymerodd ein pechod arno fe a derbyn llyd Duw mwyn i ni gael bywyd tragwyddol. Trwy farw yn ein lle ni, mae e wedi cymryd ein cywilydd, mae wedi cymryd ein eogrwydd, mae wedi cymryd y gosb a di ennill bywyd a maddeuant llawn i ni. Dath e yn isel mwyn ein codi ni. Oherwydd fod e wedi cael ei eni, i ni'n gallu cael ein ail eni. Oherwydd fod e wedi cael ei ddyrchafu ar y groes, i ni yn gallu cael ein dyrchafu at Dduw. Dyna pam. Y Duw wedi dod ar yr amser perffaith i le penodol mwyn ein hachub ni. Fel bod ni yn gallu dod ato fe heddiw fan hyn a gwybod bod na ddim distryw, dim condemniad, dim uffern yn ein gwynebu ni. Ond gan bod ni'n Nadolig, dwi'n mynd i roi anrheg cynnar i chi. Bonus bach. Un cwestiwn ola sydd ddim wedi cael ei ysbysebu. Yr cwestiwn ola yw sut. Sut? O wybod y pethau hyn i gyd. O wybod y pwy, y beth, y pryd, y ble, a'r pam. Mae yna un cwestiwn ola nawr sef sut gallai gael fy achub? Sut gall y pethau yma fod yn wir amdano fi? Sut gallen nhw stopo bod yn wirioneddau hanesyddol, beiblaidd, pethau sydd wedi digwydd mas fyna, a sut maen nhw'n gallu dod yn rhan o fy mhrofiad i? A'r ateb yw credu. Credu. Do carodd Dduw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddoef, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Ffydd. Yn yr cwbl mae e'n gofyn gennym ni. Bod ni'n derbyn yr hyn mae'n rhoi, bod ni'n credu yn ei air a bod ni'n ei ddilyn e. Gwydion, ar ddechrau'r Oedfa yn dymuno Nadolig llawen i chi fori. A ni yn dymuno hynny. Nadolig llawen i chi bore yma. Nadolig llawen i chi heno. Pan ych chi'n deffro bore fori. Nadolig llawen. Gobeithio gawn i gyd ddiwrnod braf. Ond os chi wir eisiau dathlu Nadolig, os chi wir eisiau gwybod what's it all about, dyma fe.
Ac os ych chi wir eisiau llawenydd, dyma'r unig ffordd. Llawenydd fydd yn para yn hirach na just fori, a hyd yn oed yn hirach na San Steffan pan mae y twrci gyd i gorffen. Llawenydd bydd yn para i'r flwyddyn nesaf ac yn wir yn para i dragoeddoldeb. Mae dim ond yn dod trwy ffydd. Mwyn ei enw. Amen. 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 Yn ei ganu carol i orffen. Rhif 38. Ni aned neb erioed i'r byd fel Iesu Grist. Ni fi un gŵr o'i fewn i gyd fel Iesu Grist. O'r holl greadigaeth, gorau gwawr sydd yn y nef a'r ddeiar lawr. Nid oes, ni fi, yr un mor fawr a Iesu Grist. A chofio gen i hwn yw'r gân sy'n gwneud y nefol deulu'n dan. Yn dan o glod yw enw glân. O Iesu Grist. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Arglwydd ni'n diolch i ti. Ie fod Iesu Grist yn awr wedi ei ddyrchafu, nid ar groes ond i'w orsedd yn y gogoniant ac yn eiriol trosto ni. Dad, ni'n diolch am y pethau hyn ac yn gofyn nawr arna ti i roi ffydd i bob un ohono ni. Os gwelid i fod yn dda. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw
a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda pob un ohono ni. O'r awr hon ac hyd byth. Amen.